Kakailian, AMMOYO KADI nga itang aldaw ti panakarambak ti maysa atawenen a panagtagaw ni His Holiness Robert Francis Prevost. Kas dadaulo ti simbana katoliko a naawagan kas Pope Leo XIV at parang ni Anjel Kim Pengosro. Nakalalagi papasama kiti panagtultuloy a panangitan dudo ti simbaan a katoliko ti panakadutok ni His Holiness Robert Francis Prevost kas dadaulo ti simbaan a katoliko idi May 8, 2025. Nabutusan babaen iti conclave akas maika-267 a Pope ti Roman Catholic Church. Iti panakapili ti Santo Papa mangipasimodaag daytoy a signal nga dan tinapili. Bayat rumrumwar ti poraw nga asok manipod iti chimney ti Sistine Chapel, nagtimok dagiti kampana iti entero a Basilika ti San Pedro, amang ipasimodaag iti lubong a napili ti baro a pontiff. Immado ti kararag, palakpak, kan emosyon ti rinibo a nag-uumong iti Vatican City, kan uray pay dagiti maibilang a Christian nations, ngadda iti Katoliko kas iti Pilipinas. Habemus Papam. Dominum Robertum Franciscum. Ti Santo Papa ket naipasngay iti Chicago. Nagbalin kas kaunaan a Pope manipod iti Estados Unidos iti nasudok 2,000 a tawen. Apaman nga inawat na ti panakabutos na, pinili na ti papal name Leo XIV. Nga insilpo na iti misyon na nga inawat na atawid kadagiti napalabas a Pope a napanaganan iti Leo. Ni Pope Leo XIV, ti simaruno ka ni late Pope Francisco. At ikinapapana kat kinapakumbaba, panakipagrik na kadagiti napanglaw, kan panangawag iti sangalubungan a panagkaykaysa. Sakbay ti panakabutos na, ni Prevost kat nagserbi kas misyonero kan pastor ijay Peru. Ang nagbalin ang nalatak iti nasingad a koneksyon na iti komunidad, kan ti advocacy for the marginalized a kampanya na. Ti padas na iti panangidaulo iti uneg ti Vatican, kat ad-addaan ang iposisyon kan kuana, kas may sa arangta iti nagbaetan ti tradisyon kan kontemporaryo a reforma iti simbaan. Saan akan kanunungan ti Santo Papa ti gubat? No pay adaan iti pakasaknan iti dakes ken nasayaat nga epekto ti artificial intelligence, agtultuloy mo ti panagrikos na iti dadduma a pagilyan tapno mang patibker iti pamati dagiti Kristiyano. Iti Chair of St. Peter ngagtaltalinaed ni Pope Leo XIV ang nabilag agubwayan ti inspirasyon, pamati ken panagkaykaysa para kadagiti tattao iti entero a lubong. AMMOYO KADI ni Pope Leo XIV ket nalaing agsarita iti English, Spanish, Italian, French, Portuguese, kan German, naisumpay dayto iti ayam a baseball. Ita, amuyon, barong aldaw, baro nga adal. Anjel Kim Pengosro, para iti Pambansang TV, iti baro, a Pilipinas.